Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ӗҫлӗ ҫӳревпе Вӑрнар тӑрӑхӗнче пулнӑ май районӑн социаллӑ пурнӑҫне тимлӗх уйӑрчӗ. Вӑл тӗп больницӑна ҫитсе курчӗ, ҫавӑн пекех поселокри пӗр ҫуртра пыракан юсавпа паллашрӗ. Тӗплӗнрех Елена Дмитриева корреспондент каласа кӑтартать. Вӑрнарти Иванов урамӗнчи тӑваттӑмӗш ҫурта ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн ҫӗнетеҫҫӗ. Тӑррине, электричество тытӑмне улӑштараҫҫӗ. Ҫакӑн валли 2 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫуртра пурӑнакансем ӗҫсемпе кӑмӑллӑ пулин те ҫитменлӗхсем пуррине пӗлтерчӗҫ. Путвал, ӑшӑ пӑрӑхӗсем, стенасем юхӑннӑ. Подъездсенче те тирпей ҫук. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ урамра ҫӳп-ҫап выртнипе, курӑк кашласа ларнипе кӑмӑлсӑр пулчӗ. Пӗрисем акӑ кивӗ ача кӳмине ҫакӑнтах кӑларса пӑрахнӑ. Михаил Игнатьев район ертӳҫисене ҫынсемпе калаҫса татӑлма, таврана тирпей-илем кӗртме хушрӗ. Пӗтӗмпе Вӑрнарта кӑҫал нумай хутлӑ 10 ҫурт тӗпрен юсаҫҫӗ. Унтан Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ тӗп больницӑна ҫитрӗ. Кунта та юсав пырать. Нумай пулмасть медицина учрежденинче лифт хута янӑ. Ҫакӑ вӑрнарсемшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Малтан пациентсене иккӗмӗш хута наҫилккасемпе йӑтса хӑпартнӑ пулсан халӗ ҫак ӗҫ ҫӑмӑлланнӑ. Больницӑра ырӑ улшӑнусем тата пулаҫҫӗ. Кӑҫал пирӗн район тӗп больницине ремонт ӗҫӗсем тума 10 миллион та 800 пин тенкӗ уйӑрса пачӗҫ. Чӑнах та ку питӗ пысӑк пире пулӑшу пулчӗ. Ҫак укҫапа ӗнтӗ эпир стационарӑн хирургипе терапи отделенисене ремонтлатпӑр. Кунта пӗтӗмпех отоплени, водопровод, канализаци, чӳречесене ылмаштартӑмӑр. Подрядчиксем мӗнпур ӗҫе чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Больницӑна шалтан кӑна мар, тултан та илем кӗртеҫҫӗ. Халӗ рабочисем стенасене сӑрлаҫҫӗ. Малтанхипе танлаштарсассӑн совсем лайӑх кунта халӗ. Хоть отделение кӗрес килет. Малтанхипе танлаштарнинчен. И больнойсем, пациентсем тоже ҫавӑн пекех калаҫҫӗ. Халь килеҫ, мӗн тӑваҫ. Малтан пирӗн мӗнле палатӑсенче ултшар ҫынччӗ. Халь вообще тӑватта. А кунта участниксем выртакан ҫӗрте вообще иккӗ. Вӗсен туалет та пур, санузелсем веҫех мӗнсем, ваннӑй та пур. Вӗсем условисем лайӑхрах. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев поликлиникӑна кӗрсе курчӗ, пациентсемпе тата тухтӑрсемпе калаҫрӗ. Больницӑри майсене лайӑхлатма ҫитес ҫул та укҫа уйӑрӑпӑр. Сирӗн тӗллев пурлӑхпа тухӑҫлӑ усӑ курасси, тавралӑха тирпейре тытасси, терӗ вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.